Дезер хорз Ирыстон. Добрый вечер, Осетия. В прямом эфире программа «Добрый вечер, Осетия». И сегодня мой гость – министр строительства, архитектуры и ЖКХ Республики Южная Осетия Ильзаров Константин Иналович. Добрый вечер, Константин. Инал, ажурджыстабат мах инвестпрограммайы тыххӕй, фыццаг аз фӕфӕуы инвестпрограммайӕн, шы бантысти саразын, шы хъӕуы саразын дарддӕр инвестпрограммӕ гӕсгӕ, ӕмӕ шы нӕ бантысти, уый сахъхъусӕй нӕ бантысти саразын. Инвестпрограммӕ на основной задача министерствӕн как раз таки у инвестпрограмма. 90% наших сил и нашего направления – это именно инвестиционная программа. Инвестпрограмма ршеди фест 31 мая ашиазе, феврале ди МПК, окончательный вариант ршеди фест 31 мая. Уӕдмӕ мах уже байдыдтам уынгтыл кусын коммуникацияты куыст, газ мӕ доны мӕ канализацийы куыстытӕ. Мӕй мӕйӕ цъус фылдӕр сӕ бахъуыдис ӕмӕ радтой бынат сӕ фӕстӕ чи сӕ кусджытӕн, уый сты дорожниктӕ, кӕстӕ аразын байдайынц благоустройство. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уже июлӕй июлы астӕуӕй июлы кӕронӕй байдыдтой дорожниктӕ сӕ фӕдыл кусын. Уӕдмӕ шы бакуыстой июны рӕстӕгмӕ уыдон нӕдӕр газы кусджытӕ, нӕдӕр доны кусджытӕ, уӕдмӕ даже аванс дӕр нӕ райстой. Уымӕн ӕмӕ МПК-йы фӕстӕ инвестпрограмма ӕрцыди фыст мӕйты фӕстӕ. Мӕ уыцы рӕстӕг сӕ бон ӕхсӕрой сын нӕма нӕ уыди. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ кӕй фӕкастысты мӕ раздӕр кӕй байдыдтой, цӕмӕй рӕстӕг нын фылдӕр радтой йӕ фӕуд кӕнынмӕ. Абоны бон уынгтыл ссӕуы куыст се ппӕтыл дӕр ӕмӕ даже ма уымӕй фылдӕр зӕгъджынӕн узеджы кӕсыдӕр уынгтӕ фӕуыддӕр сты. Абон дӕр ма Фараст уынгыл ӕрмӕст иу уынг у нӕма афӕстиад иумӕ мӕ уыди тынг сложный уынг иу Козаева уынг. Уым уыди подпорный къул, уымӕн мӕ фӕндаг у ӕрдӕгыл дих, мӕ се хсӕн ис 40 метр по уровню. То есть мӕнӕ Комсомольскийыл куыд у, ам дӕр у ахӕм уавӕр. Мӕ ӕусы къулыл бахъуыдысты дыууӕ мӕй, сӕмӕй усы къул фӕуой, саразой. Стӕй ма тынг бирӕ уиттийӕ дӕр разынди дополнительный проблемӕтӕ. Уыдон уыдысты в основном это канализацийы хабар. Уыцы адӕмӕн никуы уыди канализаци, бынийӕ чи сӕрди, уыдонӕн уыцы проблемӕ уыди алы хатт дӕр, уӕлӕ ӕвӕццӕгӕн советский рӕстӕгӕй фӕстӕмӕ. Мӕ алырдӕм дӕр-иу хъаст кодтой, мӕ йын дӕр проект куы арӕзтам, уӕддӕр уыди тынг зын аразӕн. Йӕ проекты йын цы бахастой, уый. Мӕ мӕнӕ Сиукъаты Иваны фӕрсы йӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ базырдта адӕмимӕ мӕ сын ӕй сӕ участокты кӕронӕй рауагъта. Комсомольскимӕ Козаты уынгы хсӕн рауагъта къухӕй скъахтой нӕ техникӕйӕ бо кӕйдӕр сӕхӕрдӕттӕм куы бахизайӕттӕм техникӕ куыд бакӕнджынӕ уырдӕм. Мӕ сӕ къухӕй ракъахта мӕ хӕууӕлты рауагъта канализаци. Мӕ ус адӕмы сӕ хъизӕмарӕй фервӕзын кодта. Ерын ис проблема сӕ ливнестоктӕн. Уымӕн ма къӕвдаты фӕстӕ дӕр уыйас дон схъомӕ фӕуа йӕ разы къопп кӕсел бынмӕртӕджджени уыцы дон иуылдӕр ӕмбырд кӕнджени бынийӕ. Ма кӕсы бынатмӕ йын уыди предусмотренный подключение уыди Лермонтовайы бынатмӕ. Ма йӕ высотный отметкаимӕ никуыд нӕ раст кодта, цӕмӕй уырдӕм ливнесток басӕуа. Ерын абоны бонджы ӕндӕр проектӕн сарӕзтам, дорожниктӕ хъуамӕ базырдтаиккой, адӕмимӕ дӕр хъуамӕ зырдтаиккой, уымӕн ӕмӕ кӕмӕндӕрты цыдӕр неудобствотӕ создавать кӕнджысты уыцы проектмӕ гӕсгӕ. Кӕд базурой, уӕд сӕ фервӕзын кӕнджыстӕм уыцы проблемӕйӕ дӕр. Иннӕ уӕнгтыл ахӕм серьезный проблемӕ ницы уыди, уыдон сӕвӕнч иуылдӕр сроктӕм гӕсгӕ. Стыр проблемӕтӕ ма уыди Московский микрорайоны, фӕлӕ уыцы проблемӕтӕ мах нӕхӕдӕг нӕхицӕн нынныв кодтам, уымӕн ӕмӕ фӕндыди нӕ саразын хуыздӕр. Мӕ проектмӕ гӕсгӕ нӕ сарӕзтам, фӕлӕ нӕ алкӕмӕй дӕр цыдӕр хорз хъуыды уыди УКС-ы специалисттӕм, дорожникты специалисттӕм, Минстройты специалисттӕм. Алчидӕр нӕ йӕ хайад райста, куыдӕй фӕхуыздӕр кӕнӕм, мӕ цы саразӕм. Мӕ ӕви фарсы йӕ проектмӕ гӕсгӕ практически иууылдӕр ивд ӕрцыди. Проектмӕ гӕсгӕ йыл хъуамӕ сӕвӕрдтаиккой, куыд уыди фӕндаг, афтӕ йыл ног покрытие сӕвӕрдтаиккой, асфальт систаиккой, мӕн йӕ бынмӕ дӕр ӕвналын нӕ хъуыди. Уымӕн мӕ уыди бетонный бын, мӕ уыди бирӕ фыдӕбон кӕнинаг. Фӕлӕ Гӕбӕраты Аланы фӕрсы, кӕсы нӕ фӕзивӕг кодта уыцы хъуыддаг йӕхимӕ райсын, мӕ это трудозатратно, и не только трудозатратно, но и материально затратно. Мӕнӕн уыцы уавӕртӕ махӕн нӕ уыди Минстройӕн, цӕмӕй йын уыцы куыстытӕ бафидӕм. Мӕ йӕхигъӕдӕй сӕ сразы ис саразынмӕ, ӕз дам сӕ скалджынӕн, мӕ мын цы фидут, уый бафидут мӕ, ӕз дам уыцы аргъы мидӕг мӕ куыстытӕ бакӕнджынӕн. Йӕ фарсӕрсыдысты арӕзт основание ивд. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мах уже проект дӕр уӕд фӕивтам, куыд нӕ фӕндыди, уымӕ гӕсгӕ. Ӕрмӕст фӕндонӕй нӕ уыди, фӕлӕ уым жительтӕ чи алкӕимӕ дӕр зырдтам, куыд хуыздӕр, куыд сӕ фӕнды, куыд ӕй уынынч. Мӕ сын уымӕ гӕсгӕ сӕ бахизӕнтӕ, сӕ хӕдзӕрттӕм сӕ бахизӕнтӕй уыдон дӕр фӕфӕтӕндӕр сты, ног асфальт сыл сӕвӕрдтой, сӕ тротуар сын дарддӕр рахастой, мӕ фӕндаг дӕр фӕфӕтӕндӕр кодтой. Фӕлӕ джы главный проблемӕ уыди, первый школамӕ тынг бирӕ адӕм кӕнын байдайынц райсомӕй сӕ сывӕллӕтты, мӕ иуджы машинӕтӕн ахизӕн нӕ уыди. Мӕ школайы раздӕр сарӕзтам специально место высадки схуыдтам, мӕ хӕусы фӕндаг дӕр бафтыдтам уый дӕр нӕхигъӕдӕй. Уьтти ӕмӕ йӕм бафтыдтам стоянкӕтӕ тынг бирӕ, садикы раздӕр, школайы раздӕр. Мӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы проблемӕтӕй мах фервӕзтыстӕм. Нӕ подрядчиктӕ чи уыдысты, нӕ кусджытӕ чи сты, уыдонӕн тынг бузныг, кӕй нӕ фӕзивӕг кодтой мӕ за свой счет дӕр цыдӕртӕ ӕрцыди арӕзт мӕ ноджы дополнительно рӕстӕг дӕр кӕй фесӕфтой, аргъ нӕ фӕивта объектӕн, афтӕмӕй уӕлдай рӕстӕг дӕр бахъуыди уыцы объекттыл. В общем, Афтӕ зӕгъӕн ис, ма нӕхъӕнӕй Московский микрорайоны фервӕзтыстӕм иууылдӕр. Ӕви? Нӕ, дыууӕ вӕнгеттӕ ма нӕ сарӕзтам. Уым ма ис защитников Отечества, исчи поперечный гыццыл уынгтӕ, нарӕг уынгтӕ. Фӕлӕ защитников Отечества дӕр уыди стыр проблема, дон-иу лӕууыди, куыд фӕзӕгъынц, по колено. Ахизӕн-иу нӕ уыди, машинӕтӕ дӕр суанг сӕ сӕлхӕтӕ иууылдӕр ӕмбӕрзта, къӕвдайы дӕттӕ тымбыл кодтой уырдӕм. Мӕ уымӕ дӕр ӕркастыстӕм, мӕ ма в рамках этого объекта мах уыцы вопросӕй дӕр фервӕзтыстӕм, уымӕн ӕмӕ ардыгӕй ацы уынгтӕй мах айстам бамырдӕм, ливневкӕмӕ баиу кодтам системӕ, мӕ ма защитников Отечества цы дон лӕууыди, уый дӕр ма уырдӕм аппӕрстам, мӕ уый фӕрцы ма уыцы адӕмы дӕр фервӕзын кодтам сӕ сӕрнизӕй. Мӕ сывӕнгтӕ сарӕзтой тӕккӕ Шалунгӕсты уыдон. Абоны бонджы фӕуыдис уынг переулок Сталина, Скорийы фарсмӕ. Хъӕуы ма гыццыл цыдӕртӕ бацаразын Скорийӕн йӕ фундамент кӕсы, уый дӕр ма дам бадзӕбӕх кӕнӕм, фӕнды сӕ кусджыты сӕхи, цӕмӕй сӕ куыст ноджы хуыздӕр зына. Асфальт рагӕй фесты, тротуартӕ рагӕй фесты, уыцы куыстытӕ сын рагӕй сты фӕуд. Фӕлӕ ма сӕ фӕнды ноджы дополнительно ноджы цыдӕр куыстытӕ вне проекта ма скӕной. Мӕ уый тыххӕн нӕ моздонный нӕу в эксплуатацию уынг. Уьтти Кавказский дӕр фесты практически, Мичурина фесты уже иу дыууӕ къуыри размӕ ӕвӕццӕгӕн. Кӕсы уынгтыл моджы, абон моджы Гагаринайыл дӕр асфальт сӕвӕрдтой дыккаг слой. Единственный моджы абоны бон куыст сӕмӕ гыццыл тормоз кӕны, уый ма у проблема брусчаткӕимӕ. Тротуартӕ нӕ бон нӕу абон фӕуын, уымӕн ӕмӕ завод строительных материаловӕй исӕм брусчатка, кӕсийӕн ис проблемӕтӕ цементимӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст заводӕн нӕу уыцы проблема, даже Зӕджыхъӕуы дӕр ис уыцы проблема. Цементы проблема ӕнӕхъӕн Северный Кавказы ерын лӕмбынӕг лӕууы, ӕмӕ бирӕ заводтӕ сӕ производствотӕ дӕр ӕрлӕууын кодтой Уырысы территорийӕ. Мӕ куыд ӕфты Цемент заводмӕ, уымӕ гӕсгӕ уазӕнч сӕ продукция. Мӕнӕн хӕусы хъуыддаг дӕр гыццыл нӕ уавӕр ӕвзӕрдӕр кӕны, мӕнӕн нӕ сроктӕ гыццыл фӕстӕдӕр кӕны. Шы уынгтӕ сарӕзтой уыдонӕн сӕ гарантия шалозмӕ. Гарантия сын договормӕ гӕсгӕ дыууӕ аз, фӕлӕ сӕ мах нӕхӕдӕг зӕрдӕстӕм дорожный организациятимӕ, ма фондз азмӕ цыл жуап дӕттынч. Сӕхӕдӕг сын дӕттынч фондз азмӕ жуап? Фондз азы размӕ швенгтӕ сарӕзтам, уыдоныл уыди иу цалдӕр мӕйы размӕ комиссия горӕты администрацияимӕ иумӕ. Ма цыл азылдысты мах специалисттӕ дӕр, дорожниктӕй дӕр, ма цыл сарӕзтой дефектный ведомость, кӕсымӕ гӕсгӕ куыддӕр сын мӕнӕ февӕгъдой гыццыл дорожниктӕ. Сӕ куыстытӕй, сӕ основной куыстӕй афтӕ сӕм ӕркӕсдзысты уыцы дефекттӕм куыд гарантийы обязательствотӕ, афтӕ сӕ сӕххӕст кӕнджысты. Сӕхӕдӕг. Чи сарӕзта хӕвду? Мӕ чи сарӕзта, уыдонмӕ кусынч куыд подрядчиктӕ, афтӕ. Организация юридическое лицо, кӕд фӕивта йӕ кусджытӕ, уӕддӕр юридический лицо баззади кӕсӕвӕдиви. Хугӕнис афтӕ йӕ куыст ныууагътой, хӕс сыхӕс кодта ӕмӕ йӕ фирма сыхгӕдта. Частный фирматӕ нын не сты. Махӕн абоны бон кусынч иуылдӕр практически мӕнӕ фӕндӕгтыл точно иуылдӕр кусынч дорожный управление, комитеты подведомственный, Югосетстройинвест. Уиттиемонын коммуникациятӕ дӕр ГУП водоканал аразы, газнын ГУП энергоресурс аразы, рухсдарнын уыдоны кусджытӕ аразынч. Абоны бон нын нӕ инвестпрограммӕйӕн йӕ 70% сты государственный организациятӕм. Синагурмӕ фӕндаг куыд у? Синагурмӕ фӕндаг фӕуд кӕны Ашиазы план. Ӕдӕппӕт йӕ аргъ у 600 миллионы аргъ уыди. Мӕ ӕртӕ азы дих уыди по 200 миллионов алы азмӕ дӕр. Фарон азы сарӕзтой йӕ бетонный укреплениетӕ, подпорный култӕ, дыууӕ хидджы сарӕзтой, Ашиазтаджы арӕзтой, расширение дороги, хӕхтӕ рчамадтой, тынг сӕ фӕфӕтӕндӕр кодтой, фӕхуыздӕр кодтой уавӕртӕ. Мамавиттийӕ дорожниктӕ ахӕм решениемӕ ӕрцыдысты, ӕмӕ йын йӕ покрытие дӕр сараздзысты асфальтӕй. В рамках Ердаг 8 километров из 20 ошиоз ршавджин арыст. Ожеджи Озарта крияфой? Хсазджи уже арыст. Хсаз арыст. Ой. Мӕ фӕстаг кӕдмӕ кӕд шисроктӕм ша? Инназы кӕронмӕ хъуамӕ уӕзданный объект нӕхъӕнӕй. Инназы кӕронмӕ ӕви инназы сӕрдмӕ? Нӕ, ӕвӕццӕгӕн кӕронмӕ, уымӕн ма инназмӕ дӕр джи 200 миллион. Ма в основном вӕййын байдайынц ноябры кӕронмӕ завершенный объемтӕ. Уымӕн ма уым вӕййын байдайы мит, кӕсы ахӕссын байдайы суанг сӕрдмӕ практически нӕма ӕрмӕстдӕр тӕмӕймӕ фӕуд кӕнын нӕ вӕййын байдайы. Байдайын байдайынц кусын ӕвӕццӕгӕн апрелы кӕронӕй, уымӕн ма джынӕма уазал вӕййын байдайы, ашиаз дӕр афтӕ байдыдтой апрелӕй. Ашиаз зымӕг гӕррӕгмӕ байдыдта, январы нӕм миты мур нӕ уыди, февралы мӕ марты та нӕ миты бын фӕкодта. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, февралы кӕрон Синагуры фӕндагыл 4 метр мӕрдӕг лӕууыди мит. Ахӕм уавӕрты кусын байдайын нӕ вӕййын байдайын, мӕ суанг сӕрды йонг баззайын байдайын. Мӕ сӕрды куы байдайой, уӕд 200 миллион куыст ӕртӕмӕй мӕ нӕ фӕуыдзысты. Синагуры ма ис фӕндӕгтӕ кӕдон сты горӕты Нӕ, ашы инвестпрограммӕйы нын джындӕр ничи. Мӕ шы фӕндӕгтӕй сахам кӕдон арӕзтамон ист? Ашы Синагуры фӕндаг уыди инвестпрограммӕ хаст куыд приграничный фӕндаг. Мӕ приграничный фӕндӕгтӕ нын нӕма тынг бирӕ ис гӕнӕн аразын. Цалдӕр азы размӕ сарӕзтой Гром Цъинагар, мӕ Цъинагарӕй нӕма суанг раздӕхӕны йонг нӕма бирӕ участоктӕй кӕсы ис гӕнӕн саразын. Гӕнӕн ис нӕма Карзман дӕр Знауыры районимӕ баиу кӕнын, уым дӕр ис къахвӕндаг, фӕлӕ машинӕйӕн ахизӕнӕн нӕй нӕма ис арӕзт. Афтӕ сыл лӕмбынӕг куы хъуыды кӕнӕм, уӕд ӕрмӕст приграничный фӕндӕгтӕ дӕр тынг бирӕ ис гӕнӕн нӕма саразын. Хуыздӕр систем хӕжӕрттӕ. Шол хӕжар ошиозис нӕ инвестпрограммӕ кӕдон хъӕуы. Раттын цӕрджытӕн? Оши аз фӕуд кӕны иу хӕжар, фарон сыздавод кодтой дыууӕ хӕжары Карла Марксайыл, Осетинская 207-ыл, корпус 1 мӕ корпус 2 сыздавод кодтой фарон ног азы размӕ. Мӕ мӕнӕ ерен сӕттӕ кӕнынч комиссиямӕ, гӕххӕттытӕ бадӕттой уже подрядчиктӕ махмӕ, сӕмӕй цыл бакусӕм мӕ цӕ акт ввода-йы онг басӕттӕ кӕнӕм. Мӕ иу мӕйы мидӕг максимум мӕймӕ уыджени зданный ӕртыккаг корпус дӕр. Мӕ ноджы иннӕ аз хъуамӕ байдайы сыппӕрӕм корпус. Уыцы микрорайон афтӕ? Йӕ проект афтӕ уыди, мӕ хъуамӕ уыдаид сыппар корпусы, уым дӕр нынджы разынди гыццыл проблемӕтӕ, уымӕн ӕмӕ сыппӕрӕм корпусӕн йӕ бынат хъуамӕ уыдаид донмӕ ӕввахсдӕр, мӕнӕ ерын кӕм фесты корпус, уымӕн фӕндагӕн йӕ иннӕ фарс донырдыги. Мӕнӕн йӕ грунттӕм гӕсгӕ мӕ йӕ уӕзмӕ гӕсгӕ гӕр уӕззау уыди, мӕ йын хъуыди берегоукрепление аразын, подпорный къултӕ. Мӕнӕн махӕн та инвестпрограммӕ ӕрмӕст хӕзар ӕхца уыди. Мӕджы горӕты администрацийӕн йӕ бон сси базурын хӕум зӕххытӕ кӕмӕн и, уыдонимӕ, цӕмӕй сӕ бон уа сыппӕрӕм корпус рахӕссын иннӕрдӕм. Донырдӕм нӕ, фӕстаг корпусӕй, фӕлӕ иннӕ фарсмӕ, эдма революцийы рдӕм ввахсдӕр. Мӕ ерын йӕ планмӕ гӕсгӕ уым хъуамӕ ӕрцӕуа арӕзт сыппӕрӕм корпус. Уый та кӕд уыдзӕни арӕзт? Иннӕ азы йӕ байдайдзысты аразын. Иу корпусӕн йӕ срок у 2 азмӕ. 2 азмӕ, нӕ? Уый дӕр. Ома инвестпрограммӕ кӕронмӕ сараздзысты хӕзар? О, 25 азы кӕронмӕ уыджени фӕуд. Уый уыджени фӕстаг хӕзар инвестпрограммӕ асырта азы мидӕг? Нӕ. Ӕви ноджы ис хӕзар кӕсар? Ис ма. Ерын манын фӕуд кӕны иннӕ аз Знауыры 18 квартирный хӕзар. Уже ис крышайы бын, йӕ отделочный куыстытӕ фӕуд кӕнынч. Йӕ фасадын уже облицовка кӕнынч. С опережением графика сӕвы куыстытӕ Знауыры корпусы. Мӕ вӕччегӕнӕй йӕ срокӕй раздӕр сыздавод кӕнджени. Шос хорз сӕусы куыст ӕмӕ Знауыры центры дӕр, Жауы центры дӕр сарӕзтой ахӕм корпустӕ. Хуыздӕр нӕ уыдаид ӕмӕ сӕ сарӕзтаиккой афтӕ хӕзаргай, цӕмӕй адӕм ма лыгъдаиккой хъӕутӕй ӕмӕ ма сардаиккой Знауыры центр ӕмӕ Жауы центры. Гӕнӕн и хуыздӕр уыдаид, фӕлӕ мах фарста нӕу, хъыгагӕн, мах... Фарстатӕ чи вӕры? Уыдиджы общий перечень объектов, кӕсымӕ гӕсгӕ инвестпрограмма формироваться кодта. Мӕ куы фӕвӕййын куы фӕуд кӕнын байдайы инвестпрограмма, уӕд ыл мах организациятӕ кӕсытӕм хайад исынч уыцы хъуыддагмӕ. Уыдон лӕмбынӕг бакусын байдайынч нӕ уырыссаг коллегатимӕ. Мӕ мах сын куы спредлагат кӕнӕм, уымӕй нын зӕгъын байдайынч, кӕсытӕ сӕ бон нӕу спрофинансировать кӕнын. Ну, в основном же ахӕм редко вӕййы кӕцыдӕр объект, кӕсен йӕ обосновани нӕ бон не свӕййын байдайы кӕронмӕ бахӕссын нӕ коллегатӕн. В основном мах аскъуыддзаг кӕнын байдайӕм приоритеттӕ уыдонмӕ гӕсгӕ бахӕссын байдайынч объекттӕ инвестпрограммӕмӕ. Ӕз нӕма министрӕй нӕ куыстон, ашы инвестпрограммӕйӕн уже куы дискуттаг йӕ основной кӕсы объекттӕ джоджени хастой, фӕлӕ уыцы переченьмӕ гӕсгӕ мыздӕр кастӕн мӕ йӕ приоритетный объекттӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ерын иуылдӕр в перспективе кӕсы хъомӕрсыдаиккой фӕуды, уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ рсыдысты хасташы инвестпрограмма. Ма афтӕ нӕу дженигӕн ӕмӕ уӕ фарстатӕ сӕмӕй сӕвӕрат дарддӕр кӕд инвестпрограмма сӕуа, сӕмӕй районты мал аразой уыцы корпустӕ, фӕлӕ сӕ апырх кӕной афтӕ хъӕуты рдӕм. Вӕччегӕн уый районтӕй хъуамӕ сӕуа уыцы ныхас. Районтӕ сӕхӕдӕг куыннӕ вӕрдтаиккой ахӕм фарстамӕ сӕ хъӕуы уыцы корпус, уӕд сӕ нӕ бахастаиккой. Уыцы тыххӕй дзурын, ӕмӕ хъӕутӕ зарӕг кӕнынц, ӕмӕ уый дӕр цыдӕр аххосаг у, кӕд ын хъӕуты ис хӕзары, уӕд ӕй ныууадзы мӕ росӕвджыни фӕстӕмӕ Сӕрджыни районы центры. Фӕлӕ гӕнӕн ис афтӕ дӕр, ӕмӕ хъӕуты сӕро мӕ районы центры та йӕ хӕзар ӕхгӕд. Ӕмӕ кӕй хъӕуы хӕзары, уый нӕу, уымӕй фадат нӕй сӕмӕджы сӕро, фӕлӕ уый та дыууӕ хӕзары хсӕн кӕнджени, мӕ хъохъхъӕнджени, иннӕ дӕр хъохъхъӕнджени, мӕ сӕргӕ та кӕд кӕнджени. Ну, к сожалению, именно частный сектор вопрос рогӕй ӕрцыд Намо Эверест куы куыста, уӕд ма приграничный хӕдзӕрттӕ, хъӕдын хӕдзӕрттӕ ма арӕзтой. Ӕви уыди фӕстаг шемо сарӕзтой частный секторӕй, ӕмӕ уый фӕстӕ уыцы программа ӕрцыди хгӕд, ӕмӕ частный секторы вопросчы абон нӕ лӕууы бынтондӕр. Ӕмӕ чи нӕ бахаудта уыцы программӕ, уый та куыд кӕны? Я думаю, что это нужно уже самим тоже предпринимать что-то и алчемӕ на Кому повезло, тому повезло. Ну, Ирыстонӕн дӕр цыдӕр доходтӕ хъуамӕ кӕна, ӕрмӕст Уӕрӕсейы кургӕ ма хъуамӕ сӕриккам бӕргӕ. Мӕнӕн кӕд уыцы уавӕртӕ искуы махӕн дӕр фӕзынид, цӕмӕй нӕхӕдӕг нӕ бон уаид хӕдзӕрттӕ дӕр аразын, мӕ ӕрмӕст частный сектор нӕ, фӕлӕ цӕмӕй корпустӕ дӕр хицауадӕн йӕ бон суаид аразын. Афтӕ бӕргӕ куы схъӕзныг уаиккам мӕнӕн уыцы уавӕртӕ куы уаид, фӕлӕ абоны бон махӕн ахӕм программӕ нал и. Мӕ ирын сомбон гӕнӕн и 26 азӕй ног, ног инвестпрограммӕ куы кӕнӕм, уӕдмӕ гӕнӕн исты фӕива ӕмӕ та ухӕм программӕ фӕзына. Фӕлӕ 15 азӕй ӕви 16 сыхгӕдтой уыцы программӕмӕ абоны йонгджы частный секторы кой нал уыди. Ма частный предпринимательтӕ хӕдзӕрттӕ куы аразой, хъуамӕ сӕ чи хъуамӕ контроль кӕна? Ома корпустӕ, корпустӕ зӕгъӕн ис. На положениетӕм гӕсгӕ Ирыстоны мӕнӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ алы ног строение дӕр, не считая частного малоэтажного, хъуамӕ иса заключение о соответствии. Уый дӕтты комитет по надзору, ис нӕм мӕнӕ Кулухов Таймураз Иванович. Технадзор кӕсы, да? Он именно возглавляет комитет по надзору за всем этим. Все дома сдаются им в эксплуатацию, без их ведома дома сдать невозможно. Ма уыдонӕн та сӕ положениемӕ гӕсгӕ афтӕ фыст, мӕ нӕ технадзорӕй ахӕм хӕдзӕрттӕ аразӕн нӕй. Ма чифӕнды частный инвестор ӕрбацӕуа, уӕддӕр хъуамӕ баххуырса ахӕм адӕмы, кӕцы технадзорский услугӕтӕ сӕ бон у ӕххӕст кӕной. Ма ӕрмӕст уымӕ гӕсгӕ стӕй сӕ бон у сыздават кӕной уыцы хӕдзар. Мӕнӕ фӕстаг хабӕрттӕ кӕсыдыст публикацитӕ дӕр уыди соцсетты тыххӕй. Мӕнӕ Советский Союз хӕдзар аразынмӕ хъавынц, уымӕ бирӕ ныхмӕ рацыди адӕм. Уыдон дзурынц иугӕр, нӕй гӕнӕн мӕ уыцы районы саразой ахӕм хӕдзар. Ома интернат уыди цӕуын, уый айстой ӕмӕ абон къахынц уже йӕ фундамент, цӕмӕй йӕ котлованы къахынц, цӕмӕй фундамент уже никкӕной. Дӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ чи растдӕр у? Гӕнӕн ис уым сараза хӕдзар ӕви Нӕ изучать кодтам уыцы вопрос, нӕджы бахызтыстӕм, уымӕн ӕмӕ махмӕ нӕдӕр нӕм обращение уыди министерствомӕ. В принципе... Байхъусӕн звонокмӕ. Алло. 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 Алло, хъусӕм. Стӕр сейчас знак уыцы джӕбӕх. Стӕй кӕд ӕрбахауа, уӕд байхъусдзӕн уымӕ. Фӕлӕ дарддӕр хъусӕм. Кӕд уыцы хӕдзар чи араза, уыдон махмӕ бахатой мӕ сӕ хъӕуа технадзоры, уӕд махмӕ ис лицензированный организация, нӕ подведомственный организация УКС. Мӕ абоны бон нӕм нӕма ничи бахатыдис ӕмӕ уыцы контроль мах, мах кӕнӕм. Мах ӕддийӕ сӕ бон у иу исмаджы адӕм кӕсытимӕ у сӕ бон базурын, мӕ афтӕ зӕгъӕм, ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсӕм ӕви нӕмӕнг махмӕ хъуамӕ. Алло. Алло. Алло, хъусӕм. Алло. Алло, уе хорз. Добрый вечер. Добрый. Дзӕбӕх ут. Алло. Я по поводу общежития там, и в инвестпрограмму она не входит туда. Общежитие которое? Общежитие это кирпичного завода. Хорошо, спасибо. По муниципальному жилью у нас предусмотрены в инвестпрограмме были только дома на Карла Маркса, на Осетинской 207, два дома в этой инвестпрограмме. Знаурский 18-квартирный дом и дом по Исаака Хареба, аптека Хажаркай Хоненчави. Кроме этих 4 домов в этой инвестпрограмме не предусмотрено муниципального жилья, поэтому могу сразу по всем общежитиям ответить, что там никаких других объектов сейчас пока нету. То есть вопрос расселения общежитий касается городских властей? Вопросов у них такого расселения довольно-таки много. Это и Лермонтовое общежитие Кашеведи, и Турбаза и Хажар. Мы буквально вчера тоже по одному из корпусов проходили, смотрели оценку, проводили аварийности дома. Умдар исохам квартира кашетам абун бун нама вот снаряд код батахти вифастаджараст намани шершеди маутинга варини плиты перекрытия, они вот на честном слове держатся. Мы с мэром вместе там проходили, была комиссия, определили состояние этого дома. Мохам хажартанамой бира кашеян администрация города намой тэнг бира костуши направление по выявлению вот этих аварийных и непригодных для жилья домов. У нас звонок. Алло. Алло. Везер тахорс. Везер тахорс, Кусава. Алло. Алло, Кусава, Везер тахорс. Алло. Алло. Кусава, ма форста раттут. Нетина мохна кусам. وما افتزغاني اسمه بشيتي واش تاكي شارع ودون نما وش فضت تناوجي شماي квартира райсуй. Зайкодзонен ума гаска даже маневренный фонд кашехонен солнечный уидар уабун ежак ма вопрос даже лаводиофта Исаак корпус ке халамаден я жилец текадамоканам ума маневренный фонд бнаттанай умнамон қалмакасенч даже Лермонтовое общежитие кайсрос селят кодтой удоны дар ма жилищный вопрос тынг тынг бира бнаттей кам нама колемпекана мах министерство дар администрация города дар ума мац назонам виёс воварта камс сарой шамай виёс хажарта сарозуй абуны бун Министерство строительства больше 1000 квартир сдано в эксплуатацию. Мне каца байдуттой 14 язай байдуттой, по-моему, муниципальный хажарт тарозен. Хива да ябуни юнг 1000 квартир введено в эксплуатацию ма намо расселение это карун назена. Алло, Кусама. Алло. Ма хажарта систезофта зон ма жилищный комиссия нама горате раҷ фаноги. Видер намо зонам фанаваги вина зона не что ю комиссия у расформированный дектокто амберткан фала срасти на срасти на дар зонам. Ма нақаназ рашди. ما وش نقنaz мида хош тари два корпуса лавич кадун қалма касич кадсам боша Два корпус по 75 квартир, то есть 150 квартир на сегодня можно расселить. Ой. Ма юма фастамоцам ноджи бофтени еще 75 квартир. Ма кварт Алло. Алло. Алло, Кусава. Добрый вечер, да. Добрый вечер, там. Алло. Кусам, Кусава. Айзар хорс. Эзен Афганец. Ташара мумбира. Кусудва. Кусам, да, кусам. Афганец, да, мага храним, да. Ма шарым четвертый этаже. Четвертый этаж, шарым ма могу на меня варама списать. Амели югена найру беньямини курато сараза табия. Ума специальный подъемник та. Беньям хажар араш ту махиша. Фала фримут кана има бун нау. Бомбарстам фарста бузник. Мама тарас танай. Да фарстадым бомбарстам штыр бузник. То вовсе. Тыгогам Министерство строительства авторстуе обуни юнгдар мен яхи средства танамони ке од шама ябунво исты саразын вне инвестпрограммы или вне бюджета республики. Нӕ ахӕм хъуыддаджы нӕма не рцыди за время существования Минстроя, цӕмӕй нӕ бон у раппӕлын, что нӕхи тыхтӕй министерство кӕмӕндӕр частный, в частном, частным образом шыдар йӕ бон сси саразын хӕдзар уа ӕви ремонт уа. Мӕ ӕмбарын, ӕмбарӕм, уымӕн сымах уыцы куыст нӕ кӕнут, мӕ коммерческий архайд. Мы являемся госслужащими и исполняем поручения по исполнению инвестпрограммы и бюджетных. Но нет ли возможности в данном случае как бы делать вот такие дома для инвалидов, которые могли бы быть доступными? То есть это как бы доступная среда. И чтобы они могли дойти доехать, чтобы, особенно это колясочников касается, чтобы, если он на четвертом этаже сейчас живет, то есть куда ему обращаться в этом Да-да. плане, чтобы он его ли переселили на первый этаж? Я понял ваш вопрос. Ирен, мое видение, я могу только свое личное мнение Звонок сказать. Малбакусам, доктор Рашевстам. Алло, Уый изӕртӕ хорз. Добрый вечер. Дзӕбӕхтӕ ут. Алло. Хъусӕм, хъусӕм, изӕртӕ хорз. Уый изӕртӕ хорз. Хъусӕм дӕм, изӕртӕ хорз. Бахатыр кӕнут, Знауыры пятиэтажкӕйы ныр ортӕ 95 годӕй фӕстӕмӕ хӕст чи уыди, уымӕй ныппырх и пятиэтажка. Мӕ лӕппу уже 31 лет. Йӕ фыд хӕсты фӕхӕссыди, гыццылӕй баззади бабушкайы хъомыл у. Иу однокомнатный райстон цорзы, мӕйы сӕрын однокомнатный, ӕмӕ кӕд гӕнӕн и? Кӕсы хӕдзармӕ мын гыццыл ӕркӕсут. Ку гӕнӕн и? Цорзы кӕсы хӕдзарӕй журут? Нӕуӕг хӕдзӕрттӕй журут ӕви зӕронд кӕсы хӕдзӕрттӕ студу? Кӕсы хӕдзары кой кӕнут? Алло. Алло. Алло, кӕсы хӕдзары кой кӕнут? Знауыры пятиэтажкӕйы кой кӕнын, бахатыр кӕнут. Знауыры пятиэтажкӕйы кой кӕныс, фӕлӕ 91 годӕй фӕстӕмӕ ашы хӕдзар у пырх, пятиэтажка. Знауыры. Мӕ лӕппу уже 31 лет, бинонтӕ кӕдӕм ӕркӕна, уый йын нӕй. Ныр йӕхи раппар-баппар кӕны, хен торыс маршрути, хен тамамар арвитахса, ӕхсӕвы нишы куыстыл ныххӕссыди. Цы фӕуон, хӕй мын зӕгъут. Йӕ фыд хӕсты уӕддӕр фӕхӕст, кӕд ӕппын ис. Иу комнаты сӕрын цорзы. Иу комнаты. Уый дӕр мын радта Ильич йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Мӕ цы фӕуон? Бузныг. Знауыры пятиэтажкӕйы кой кӕны, уымӕн хӕдзар уыди, ӕмӕ сӕрнын нӕ бӕззы. Ну, уыцы вопрос мӕ бон у районы хистӕримӕ журам. Министерство строительства курирует программу ЖКХ районов. Мы также согласовываем планы мероприятий на год. Мӕ бахӕсса кӕнджыстӕм мӕн ӕртӕккӕ уӕд мӕхимӕ фӕнысан кӕнджынӕн, бахӕссын кӕнджынӕн, цӕмӕй феной хӕдзары кой кӕнын чи. Мӕ кӕд уыцы уавӕры ис, цӕмӕй цыдӕр программа нӕ, фӕлӕ цӕмӕй администрацийӕн фӕкӕса, уӕд ын нӕ бон судженимӕ программамӕ иннӕ азмӕ планмӕ бахӕссӕм, исты фӕкӕсӕм. Фӕлӕ именно частный там частный имуществомӕ мах уыйас бар ницы дарын байдайӕм. Фӕлӕ кӕд корпус йӕхӕдӕг исты ӕвзӕр состояние уӕд гӕнӕнимӕ уымӕн исты радих кӕнӕм, мӕ уыцы корпусмӕ ӕркӕсӕм. Афганицы хабар та куыд гӕнӕн ис саразын? Ну, Министерство строительства шыта создавать кӕны, уыдонӕн сӕ расселенимӕ дӕр ницы бар дарын байдайы. Нӕдӕр нӕ представитель. Хауы горӕтмӕ. Уый ӕз куыд ӕмбарын, афтӕ хауы в любом случае комиссия кӕсы скъуыддзаг кӕнын байдайы жилищный комиссия. Министерство строительства не то что хайад исын, даже нӕ представительтӕй дӕр ничи уыцы жилищный комиссия, то есть бынтон сӕм мах ницы бар нӕ дарӕм. Мах цыл ӕрмӕстдӕр хӕссӕм гарантия за качество, сӕмах фарстон зӕгъын кӕсы хӕдзарзӕн, кӕд цорзы хӕдзӕрттӕй журын, уӕд махмӕ хайад истаиккой, уымӕн ӕмӕ уыцы хӕдзӕрттӕ создавать кодтой мӕнӕ цалдӕр азы размӕ Министерство строительства. Мӕ хъуыды фыццаг афтӕ уыдизӕн Цорзы хӕжары кой кӕд кӕны, уӕд сын нӕ бон у дӕр фӕкӕсын, уымӕн мӕнӕн гарантийы обязательствотыл нӕмой. Фӕлӕ Знауыры корпусы тыххӕй та хъӕуы нӕма фенӕм ӕй администрацийы ма Просто звонок нами. Алло? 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 Хыл ма кӕнут, уӕ фарста раттут. Изӕр хорз. Алло. Алло, хъусӕм. Изӕртӕ хорз. Хъусӕм, хъусӕм. Алло. Хъусӕм, хъусӕм. Ой, ой. Алло, хъусӕм. Хъусен, хъусен, фарста раттут. Хъусен дӕ, хъусен. Дезертӕ хорз. Изӕр хорз. Дезертӕ хорз. Хъусӕм? Нӕрынгӕ ацыдис зӕххы хъуыдис газ дӕр ауагътой, дон дӕр, канализаци дӕр. Уый уыди уартӕ цалдӕр азы размӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ афтӕ зыхъхъытӕй-къуыхтытӕй баззадис зынг. Цӕуӕн лӕгъстӕ кӕнӕм нӕм депутатӕн дӕр загъта, уыдон дӕр нын ницы ххуыс кӕнынц, мӕ сывӕллӕттӕ цӕуынц скъоламӕ, садиктӕм, куыстмӕ, нӕ тыхджын тыхтӕн. Мӕ кӕд гӕнӕн ис, афтӕ нын баныфсӕвӕрдтой. Мӕнӕ Батман иунӕй дон куы куы къӕвда куы иуылдӕр дон рацӕуын нӕ уынгмӕ, нӕ хӕдзӕрттӕм дӕр бакӕны. Ӕмӕ нын загътой, сараздзыстӕм бугарон къӕвда ма сараздзӕн, нӕдӕр иуимӕ стыр тыхты мидӕг ӕмӕ нын баххуыс кӕнын кӕнут гӕнӕн ис. Бузныг фарстайы тыххӕй. Ома уыцы мидӕг коммуникацитӕ сарӕзтой иуылдӕр, фӕлӕ арӕзт не рцыд ивӕнг. Ну, инвестпрограмма ис тема Сиукаева, Игоря Сиукаева там не заложено в эти 3 года. Фӕлӕ мӕнӕ сӕмӕй дон акӕной иу фарс уый тыххӕныл бачархайджыстӕм администрация городимӕ городоимӕ ӕркӕсджыстӕм сӕджы гӕнӕн саразын сӕмӕй сӕм дон ма сӕва. Бугарок саразыныл дӕр нын зын нӕу йӕ фарсмӕ нывӕрджыстӕм асфальт, мӕ уӕд мӕнӕ как раз бушауынг вӕччегӕн иннӕ къуыри уже асфальт кӕнджысты, кӕд сӕ къӕвдатӕ ма баджиздарой прогнозмӕ гӕсгӕ 4 бондӕм къӕвда вдисы, йеддӕмӕ бушауынгыл хъуамӕ иннӕ къуыри кӕронмӕ арӕзт ӕрцӕуа асфальт. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уӕд мӕм ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ уый дӕр нӕ бон у ачаразын, фӕлӕ ам ӕркӕсӕм. Константин, мӕнӕ Исакъы Энгельсы хӕдзар аразынмӕ хъавут ногӕй. Ома зӕронд хӕдзар хъуамӕ ныппырх кӕнат мӕ уыцы ног хӕдзар хъуамӕ саразат. Уымӕн йӕ хабар куыд у ныртӕккӕ? Ныртӕккӕ фарстамӕ байхъусӕм телефонӕй. Алло? Алло, хъусӕм? Алло. Алло. Уе хорз? Уе хорз. Хъусӕм? Дзӕбӕх ут. Не Табуафси. Хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ ныппырх и, уыдонӕн аразӕн нал и. Бузныг фарстай тыххӕй кӕс хӕдзары сӕрут Швенгел? Ай мӕ фӕнды базонын. Кӕм и уыцы хӕдзар? Еде Швенгел. Маш кӕс кӕс номеру? 12. Бузныг. Гыццыл раздӕр дӕр ма зыдтон, что частный секторы программа фӕси, ӕвӕццӕгӕн уже 7 азы размӕ ӕви 6 азы размӕ, 6-7 азы рацыди, уыцы программа куы фӕси, уымӕ уый фӕстӕ. Мӕ хиуӕдмӕ гӕсгӕ, уыцы отчетмӕ гӕсгӕ афтӕ сотчет кодтой Уӕрӕсӕн, мӕ Хӕсты рӕстӕджы, восьмой азы рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ басыгъдысты, ныпырх сты, уыдон арӕзт ӕрцыдысты. Мӕ уымӕ гӕсгӕ абоны бон частный сектор программӕйы нал и, нӕ уырыссаг коллегӕтӕ уыцы вопрос нал дӕр ӕвӕрынц, уымӕн ӕмӕ сӕм ис официальный гӕххӕтт нӕ хицауадӕй, кӕсы Ивет 15 азы загъта, что эта программа в полном объеме выполнена. Ма дӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ цал хӕдзармӕ баззад йӕхӕнт? Йӕ рӕстӕджы девятый азы байдыдтон кусӕн гуппӕ. Мӕнӕ уӕди комитет по восстановлению Кабисов Зураб кӕсы хистӕры. Мӕ частный сектор арӕзтой через ГУП, дирекция по реализации. Мне я там поработал 2 года. За эти 2 года тынг бирӕ хӕдзӕрттыл ӕрзылдыстӕм, мӕ тынг бирӕтӕ уыдысты ахӕмтӕ, кӕстӕ списокы нӕ бахаудысты. Мӕ цыл хъуыди сӕ уыцы ххуыс нӕма мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕма аззад абоны бонмӕ дӕр. Абоны бон дӕр мӕнӕ знон дӕр шы хӕдзары уыдыстӕм, муниципальный хӕдзар у, фӕлӕ квартирамӕ непосредственно батахти, абон сӕ куыд хонынц, прилет, мӕнӕ Москвайы куыд сӕ небоскребтӕм куыд сӕ очередной прилет там. Мӕ абоны бон дӕр джывынӕм ухӕм хӕдзӕрттӕ, кӕсытӕ восьмой азӕй абоны онг арӕзт не рцыдысты. Мӕ цылӕтчыгӕн хъӕвджени нӕма журын сӕмӕ уыцы программӕйы кӕсӕйдӕр ма ссарӕм исты возможностьтӕ ма чи баззад, уыдонмӕ ӕркӕсой, фӕлӕ джы абон мӕнӕ абоны бон куы сисой, ӕтчы ахӕм возможность нӕма нӕй, ахӕм программӕтӕ нӕма нӕй. Ма Байхъусӕм звонокмӕ. Алло. Алло. Алло, Безӕтӕ хорз. Алло. Хъусӕм, хъусӕм. Алло. Хъусӕм. Безӕтӕ хорз. Безӕтӕ хорз. Добрый вечер, добрый. Хъусӕм. Бузныг. Хорошо, уый мӕнмӕ гӕсгӕ зын ӕркӕсӕн нӕу. Мӕ более того, хъуамӕ уаид каст. Мӕ цӕ бафӕрсдзыстӕм сӕмӕ уӕфтӕмӕ куыд. Хорз, Коста, бузныг. Это не совсем наш вопрос, это в компетенции дорожного комитета, но как еще недавно работающий там, я, в принципе, посодействую, и этот вопрос мы, я думаю, в ближайшее время решим. Ну, это было бы хорошо. Исаак хӕдзар. О, по дому Исаака. Я боюсь, что сегодня этот дом опять под большим вопросом. Уымӕн ӕмӕ таджы нӕма абоны онг кӕронмӕ скъуыддзаг не рцыди йӕ вопрос расселения, йӕ адӕмы дальнейшей судьба. То есть если дом будет строиться 2 года, то 2 года где-то они должны жить. Я понимаю доводы всех жильцов, которые возмущаются, что им не предоставляют какую-то альтернативу. Все эти вопросы сегодня отрабатываются, но не Министерством строительства. То есть как только нам дадут отмашку, что все готово, и никаких спорных вопросов Отмашку кто должен нету. дать? Город? Скорее всего, это сегодня завязано все на городе, и город не имеет этой возможности расселить их и предоставить им другое жилье. Насколько я знаю, город им сейчас предложил в том доме, который мы сдаем в этом году, предложил их полностью переселить туда, и их это не устраивает, они хотели бы временно туда переселиться до завершения строительства их дома. Но сегодня со стороны московских коллег у нас ставится вопрос немного ребром, что мы сегодня не готовы приступить к этому дому ввиду вот нерешенных проблем. Поэтому я не знаю пока участь этого дома, может быть, как Ошьяскума байдыдтаид в 23 году. И в связи с тем, что проблема оставалась пока открытой, ее перенесли на 24. Если сейчас вот КМПК, которая будет проходить через месяц, вопрос опять будет не решен, я боюсь, что ее могут опять перенести. И я не готов сегодня пока полностью по этому дому что-то сказать. Умамма я конечный Итог это договоренность итог, города с жильцами, да? И в том числе и МПК, и решение, которое примут на межправкомиссии. Хорошо, послушаем звонок. Алло. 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 Добрый вечер. Алло. Алло, Везар Хорс. Вайзар Хорс. Кусен, кусен, кусен. Бузныг фарстайтхай. Да. Ну, зайкодембаром вопрос придомовых территорий. Подъезд нишезонам это полностью вопрос администрации города. Фала придворовая территория, это даже Арста, организация РСУ, которая тоже подведомственна администрации города. Сегодня она в таком удручающем положении, она практически не функционирует, и даже те ямочные ремонты, которые она должна была выполнять, выполнялись привлеченными силами там, частных организаций. И тем не менее, я думаю, что есть какие-то возможности, не в ближайшее время, конечно, продумываются какие-то возможности помощи со стороны ГУПов, там, за счет их прибыли. И если все бы шло по плану, вот предусмотрен кое-как гуманитарная помощь там, от ГУПов. Ну, сегодня просто возникли другие проблемы у этих ГУПов, где эта прибыль просто растворяется. Это проблема с поставками в республику. Это в основном это стоимость ГСМа, который вырос практически в 2 раза. И это цемент, который поднялся тоже там на 40-50%. Мы вроде бы то есть, что цена стабилизируется вот буквально уже сегодня-завтра. Стоимость бетона возвращается практически то, к чему было. Ну, это пока только вот опять предположение. То есть в любой момент опять могут быть те же скачки. И, к сожалению, вот мировая обстановка, она влияет даже на нашу маленькую Южную Осетию. Но вы же как министр по ЖКХ республики. Да, да, поэтому я говорю, у нас была идея, как сделать, как решить эту проблему придворовых территорий, хотя бы ежегодно там 2-3 двора, чтобы мы могли как соцнагрузку предоставлять каким-то организациям. Но мы это предполагали, исходя из их прибыли, которую мы видели. Это государственные учреждения, и мы могли повлиять на то, чтобы они распределили свою прибыль как социальную помощь как городу. У нас звонок опять. Алло. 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 Ну, пока наладят связь, у меня вопрос еще по самой, можно сказать, актуальной теме Минстроя. Мост. Да. Он превратился в какой-то мост доверия. Да, мост у нас, к сожалению, очень затянулся. Прогнозы, которые были изначальные, они нас подвели, подвела в основном техника. Ну, любое действие, которое делает специалист, это все-таки опыт. У нас не было никакого опыта в свайных работах. Мы доверились организации, которая нас убедила, что она все может сделать. Но был еще подвох. Была неправильно сделанная геология, и тот, который заходил со своей техникой для работ, он изучил ту геологию, которая была на документах, а по факту оказалась геология прочнее в 2 раза. И его техника просто не справлялась с ней. Это был 50-тонный агрегат, который должен бурить до 6-й категории грунтов. Внизу на глубине 7-8 метров, ну там везде пляж от 9 метров, то есть скальный, натыкается на скальный грунт, у которого, который марки минимум 7-8. Сейчас привезли буровую установку, которая до 10 категории грунтов спокойно проходит. И тем не менее, даже у нее возникают проблемы, стачиваются зубы за один день. То есть они 2 комплекта оборудования привезли, с ними, конечно, работа пошла оперативнее, и даже могу сегодня уже сказать, что под второй опорой 8 свай за 20 дней были выполнены. Сейчас осталось 3 сваи, чтобы сделать 3-ю опору. И эти 3 сваи, если не будет никаких форс-мажоров, то будут завершены за неделю. Через неделю там приступят бригады, которые будут поднимать опоры моста. В этой работе уже все зависит от нас и от погоды. Эти работы наши специалисты спокойно могут выполнить уже своими силами. Главная проблема у нас это сваи, где мы, ни наши специалисты, ни техники нету необходимой, ни специалистов нет необходимых. В связи с этим у нас была большая загвоздка по мосту. Конечно, это удручает, что мы не выполнили все, что должны были в срок. Но, тем не менее, я думаю, что сейчас тот график, которого придерживается сейчас новая подрядная организация со своей буровой установкой, благодаря им, я думаю, что мы наверстаем частично упущенное время, потому что эти работают в 2 раза быстрее, чем мы планировали по другой установке. Мы до конца года планируем установить балочные перекрытия мостового перехода. И он уже будет, в принципе, уже можно будет по нему ходить и, может быть, даже проезжать. Хотя по незавершенному объекту пока еще ездить запрещено, пока его не введут в эксплуатацию, не сдадут. Но, тем не менее, основная несущая конструкция должна в этом году завершиться. То есть это в этом году до конца декабря? Да, до конца декабря, до Нового года мы очень рассчитываем, что пешеходы никаких форс-мажоров не будет. И не только пешеходы, но, может быть, и автомобили поедут. Но пока без асфальтового покрытия, без тротуаров, просто по бетонному покрытию. И по плану у нас сейчас проект повторно проходит экспертизу ввиду того, что геология грунта поменялась и ввиду того, что мы внесли изменения в внешний вид моста. Мы хотим, чтобы он сохранил такой исторический вид, и для этого мы его хотели бы, чтобы он был облицован камнем. Сама эта работа, опять-таки, она очень долгосрочная, но мы можем открыть проезд по мосту и при этом проводить работы. Если получится, мы так и сделаем. Если проезжающее авто не будет мешать работе, то, наверное, так мы и сделаем. И этим самым мы разгрузим и тех, которым создает это проблемы. Это в основном жители Фаллакфарса и те, кто обычно, скажем, в Олимп своих детей водит. И параллельно будем работать над внешним видом и обликом моста, чтобы привести его в тот вид, который мы спроектировали и спланировали. И рядом с мостом у нас находится парк, который, можно сказать, до сих пор не работает так, как он должен работать. Что с ним? По парку проблема это в водоеме. Наши специалисты провели оценку, сделали проект, смету по устранению этих изъянов, оценили его. В рамках уголовного дела сейчас, вот буквально вчера мы это обсуждали, что будет на этой неделе возврат этих денег, которые по контрольным обмерам оценили для устранения дефектов. И как только эти деньги будут переданы подрядчику, точнее подрядчикам возвращены, так мы сразу приступим к устранению этих дефектов силами другой какой-то организации. И к лету парк зафункционирует тогда, да? По сути, там не такие долгосрочные работы, которые до лета должны тянуться. Ӕрдз нӕ бауарзӕд, там работы на месяц, максимум полтора. Лагерь детского отдыха. Детский лагерь сейчас полномасштабно идет работа. Там тоже могут не вписаться в график по облицовке здания, потому что там облицовка идет декоративная, штучная, практически. В холоде камни. Их не сделаешь? В холоде их можно сделать, с поставками проблема. Этот камень, который в проект был внесен, он производства Японии и Италии. Мы нашли альтернативу, в Москве делают, нашли завод, который производит это, аналог, и сейчас оттуда производятся поставки. Но ввиду того, что таких объемов в наличии не было, мы вынуждены дождаться 2 недели одну машину. То есть они 2 недели занимаются производством и высылают. И, возможно, просто этот объем, который нам нужен, до Нового года сюда завезен не будет. Но, тем не менее, объект переходящий, он не планировался завершиться в этом году, и поэтому... Когда он будет сдан? К лету дети должны уже пойти в лагерь. То есть в 2024 году? Да, да. Это уже хорошо, потому что вы сами свидетели, что наши дети остаются без внутреннего отдыха. Даже если бы мы сдали лагерь сейчас, в любом случае эксплуатация ее бы началась летом. То есть детей в летний лагерь отправят только летом. Соответственно, этот срок, который мы там до мая будем завершать работы, он не критичен и не создаст никаких... Ваше министерство еще носит название Министерство строительства и архитектуры. Когда будет создан архитектурный совет республики, чтобы вот эти все вопросы, касаемо тех или иных объектов, которые вызывают общественный резонанс, они бы проходили как бы в спокойном ритме? Да, я как только вступил в эту должность, я сразу задался этим вопросом. И я помню даже прошлый эфир, который был у нас с вами полгода назад, я тогда озвучивал, что вот в скором времени мы увидим, что у нас есть архитектурно... у нас сегодня существует архитектурное управление, но я рассчитывал, что, например, к сегодняшнему дню у них уже будут эти полномочия, чтобы они могли хотя бы надзорную часть выполнять за всем происходящим в республике. В данный момент это пока распоряжение не принято, постановление не принято, но оно находится в процессе, то есть дважды оно уже было отправлено на доработку. Как только все юридические процедуры завершатся и у нашего управления архитектуры появится больше полномочий, я думаю, что мы сможем внедриться в эту работу уже с головой, поглубже и принимать участие во всех архитектурных вопросах республики. Константин Иналович, очень было приятно с вами поговорить, побеседовать. Конечно, вопросы еще остались, но даже дождемся МБК и результата уже по этим МБК. Я думаю, что мы еще с вами сделаем интервью. А так, большое вам спасибо за сегодняшний эфир, за то, что вы пришли сегодня. Спасибо. Смохатау, Безартахурс.